Andando anche verso la villa di Modugno Fai attenzione sulla tua destra E' beato Modugno Ma vero, vero Lui si affacciava e vedeva questo la mattina Altro che noi amore Cosa vediamo la mattina quando ci affacciavamo? No, noi vediamo il cassetto di Cefaladiana Ah, vero Non vogliamo mettere a confronto Ma manco un mobbio cassetto di Cefaladiana E ci raccontavano E' spento? No Ci raccontavano ieri Anche quando non poteva più camminare Aveva un badante di 2 metri La mattina Ci faceva fare il bagno L'accompagnava in spiaggia Sì Sulla destra c'è la villa di Modugno Guarda Si vede, si vede Io non so se riesco a riprenderla Perché non è che sono tanto brava No, vieni qua Vieni qua, vuole vedere anche a me Ah, eccola Eccola qua Viene più vicino che la prendi pure tu Qua si può vedere Bene Vincino Guarda che puoi arrivare pure là Se poi ve la vuoi vedere Ah, avviciniamoci Allora, Modugno abitava qua Vabbè, ovviamente Il re della canzone italiana Nel mondo All'epoca Come Cagliancorone è una villa Così come Modugno Non me lo so spiegare Eh, amore Perché Sicilia è tutto tondo Non è famosa come Modugno E qui c'è pure Mamma, che bella villetta che aveva Aspetta, bella villetta Fai finta che sei Modugno Gira e guarda chi c'è là Poi lui si affacciava E vedeva questo E vai, amore Stiamo arrivando Vedi, si vede anche Dalla pavimentazione a terra Stiamo arrivando Sì Allora, amore Pianta l'ombrellone Sì, bellissimo Siamo proprio in riva al mare Ti aiuto, dai Bravo Allora, amore Cosa ne pensi di questa spiaggia? 10 più E il mare La spiaggia è più bella Che hai visto con me nella tua vita E che vedrai mai molto probabilmente Assolutamente sì E ritorneremo presto noi qui È la spiaggia più bella della Sicilia Sì, è del mondo Della Italia sicuramente Che è del mondo, manco babbiamo però Saluta Allora, amore, dove siamo arrivati? Allora, siamo giunti nel punto di congiunzione Allora, ragazzi Panoramica della spiaggia Amore mio, beata Me muggere E questo è l'isolotto dei conigli L'isola dei conigli E là c'è la tabbaccara Da qua non si vede bene Però poi dall'alto ve la facciamo vedere Qui c'è comunque Uno spettacolo Guardate che mare Amore, vuoi dire niente? Non vuoi ritornare più a casa? Non rimanere per sempre qua? Sì A vedere se ti affittavi le moto O niente c'è il ca Ah, tu che maldive Maldive a due passi E questa qua è la tabbaccara Poi ci andremo con la barchetta pure noi Picciotti, un abbraccio a tutti Mua